Maria Tilk, Tallinna Ülikool. Oma põhierialalt ma olen ajaloolane, sellepärast ma olen üles ehitanud ka oma ettekande sellest aspektist. Ma olen kasvatusajaloolane ja kõigepealt ma tahan meelde tuletada seda, et tegelikult kõik uus on ammu unustatud vana, tasub natukene sobrada seal minevikus ja me saame tuge sellest, et tegelikult on, ja muu hulgas ka loovuse probleemid, on ammu läbi mõeldud, on otsitud lahendusi. Loovus on ju oma olemuselt sama vana kui õpetaja, kui õpilased. Ja sellepärast see, mis on nüüd PowerPointis, on lihtsalt võib-olla kõige enam minu distsiplineerimiseks, et ma ajast kinni pean ja et ma liiga kaugele ära ei lähe, sest pool tundi rääkida sellel teemal, mul tuli teha raskeid valikuid ja sellepärast mul on plaanis läbi rääkida märksõnad. Jätta otsad lahti, ma ei kavatse midagi mõõtma hakata, ma ei kavatse mingeid kindlaid definitsioone pakkuda. Ma loodan, et te jaksate poole tunni jooksul lihtsalt kaasa mõelda seoses loovuse probleemidega multikultuurses ühiskonnas, mis meil ju muutub kogu aeg omasemaks, muutub täiesti tavaliseks, et meie ümber on kõigepealt see Euroopa, euro, alates rahadest ja lõpetades rahadega. Kõik need probleemid tekitavad ju hoopis mingisuguse muu aegruumi. Selles aegruumis on õpetaja ja õpilased. Ja ma alustaksin sellest, et tegelikult meid seob multikultuurses ühiskonnas palju enam, kui meid eristab. Me oleme kõik bioloogiliselt samasse liiki kuuluvad ja sellepärast ma tuletaks meelde kõigepealt, me ei pääse üle ka ümber, me oleneme loodusest. Eile oli sellest juba juttu, looja, loodus, loomine, mis on loomine. Kuidas me paigutume sellesse aegruumi, kus me oleme, sellest oleneb, kui komfortne meil on olla. Ja siit ma tuletan kõigepealt meelde, et me oleme Põhjamaa rahvas. Inimene sööb ju päikest. Päikest on meil vähe. Meil on eluenergiat vaja kokku hoida. Me peame seda kuskilt leidma. Ja leiamegi. Hoiame kokku. Tuletage Oskar Looritsat meelde. Tema ütleb, et soome-ugrilased ei ole sellepärast armukadedad, et ei ole energiat, läheb palju olulisemaks energiat tarvis. Ja kõik need, kes tulevad meile siia, peavad ju omaks võtma need rütmid, omaks võtma selle ajajaotuse, mis siin meil on. Toon niisuguse näite ühes Tallinna rakenduskõrgkoolis. Ei saanud hakkama hindud. Grupp õpilasi tuli kõige paremate soovidega, aga päike ei tõusnud hommikul. Roomasid madala pilve all. Ei saanud eksameid tehtud, mitte sellepärast, et nad olid äpud. Nad ei osanud ennast paika panna, pidid ära minema. Pidid mingisuguseid muid võimalusi otsima. Nüüd samal ajal see multikultuursus. Me oleme väga kaua aega elanud koos oma naabritega, kes on ju samades rütmides, samade võnkumistega, sama energeetiline keskkond. Ja selle tõttu, no näiteks me mõistame üksteist suurepäraselt, ju jätame poliitika kõrvale, näiteks slaavlased ja soome-ugrilased. Nad on ju üks ja sama talupoja rahvas, kes hingab maha õhku, kes saab aru, et maad ei tohi narrida.
tulemuseks on võimalikult niisugune võimalikult kätte, palju kätte saada, võimalikult tulemuslik, tark tulemuslik. Ja kui me nüüd mõtleme nende rütmide peale, siis tasub selles looduse võnkumises ikkagi oma vigu kõigepealt tunnistada õpetajatena. Ja ühiskond teeb ju ka vigu, me elame looduse rütmidega vastupidiselt. Saame kogu aeg pirraki ja pirraki haigend. Ükski talupoja rahvas ei puhka suvel. Meie puhkame. Kogume sügisel, kui pimedaks läheb lapsed kokku, läheme kunstvalgusesse. Ja lisaks sellele veel ma tõmban korra kõrvale, aga ma tean seda väga oluliseks. Me ei pööra tähelepanu, me räägime loovusest, me räägime komfortsusest, me ei pööra vähemalt mitte küllaldas tähelepanu arhitektuuri psühholoogiale. Missugustes ruumides me lastega oleme? Kus nad kasvavad, missugune ruumitunnetus neil on, kas neil on hingamise ruumi, kas neil on vaatamist, kas neil on võimalust tajuda seda, et ma mahun siia, ma suudan. Toon siia niisuguse näite, tasub vaadata mingi korra Tallinnas maha Koidu tänava peatuses ja tõuske üles luised pidi, kus tee läheb otse templisse. Kaalikeelt. Meil on funktsionaalsus. Meil läheb kogu liiklus, keerab selja ja paneb terve Mustamäe, terve Õismäe. Läheb välja poole. Meil ei ole aegagi seda tunnetada, aga kujutage ette, kui sügisel pime, madal, märg, külm, pill, me roomame. Kui nüüd kogu see autode vool tipptunnil vähemalt autojuhid ja kõrvalistuja, sõidab templisse sisse. Kaarli kirik tõuseb. Ma ei mõtle siin, me oleme üldse leiged luterlased, ma ei mõtle siin religioosset aspekti niivõrd, kuivõrd seda energeetikat. Me läheme templisse ja samal ajal funktsionaalsus on olulisem. Keerame ringi, keerame selja, läheme välja. Et see sama käib põhimõtteliselt koolide ehitamise kohta. Ma näen, kuidas ülikool täieneb ehitused, tuleb kogu aeg, ehitatakse mahju juurde. Ja vahel on mul niisugune tunne, võib-olla ma teen ehitajatele liiga vana inimene, nagu ma olen. Mul vahel tundub, et on tegemist olnud noorte erksate arhitektide psühohuligaanidega, kes lihtsalt katsetavad. Jube tiht, vaadake, kuidas nüüd see mõjub ja kus nüüd on niisugune vaade ja mis. Vaat see on tõesti kiht. Katsu seal sees töötada. Katsu seal sees iga päev olla. Ja nüüd see pisikene, kuidas ta hakkab kasvama, missugused on lasteaiaruumid, missugused on kooliruumid, missugune on valgus, kui palju on valgust ja nii edasi. See kõik on see, millest me kõik ühte moodi aru saame. Üks kõik, mis rahvusest me oleme. See on see, mis meid ühendab. See on see, mis võimaldab meile komfortsuse. Nüüd, kui edasi vaadata seda harmooniat, me kõik taotleme harmooniat. Me kõik taotleme kõigepealt ise endas harmooniat. Me tahame olla harmoonilised inimesed. Me taotleme ja ei saagi sinna välja. Me tahame saada sotsiaalset harmooniat. Hea paraleel oli olümpiamängud just lõppesid. Räägime koolis lastele, olümpiamängude ajal lõpetati kõik sõjad. Me oleme 21. sajandis, mis meil toimub. Sotsiaalsed harmooniat ei ole. Kosmose harmooniast teame me väga vähe, kuigi me sinna poole püüame ja midagi hakkame juba taipama. Ja vaat harmooniaga seoses tahan ma veel ühele momentile tähelepanu pöörata, mis on laste loovuses äärmiselt oluline ja jälle meie viltu lastud või me ei pööra sellele tähelepanu. Aga lugu on mõneti juba kriminaalne. Harmoonia on seotud ju meie meeltega,
meie emotsioonidega ka. Kõigil viiel inimese meelel on peen võrgustik. Noh, kõik me saame aru, me ei ole üheselt võimelised võistlema seal lõhnabukettide koostajatega või veinimaitsjatega või kunstnike koloristidega või... Ja nüüd mõtleme, kuidas meie loovuses mängib, laste loovuse kujundamises mängib kuulmine. Me elame ju akustilises terroris. Meil on müra ümber ringi ja me kaotame, me tapame seda peenvõrgustiku, kes on muusikaga tegelenud, teavad, kuivõrd kõrge pilotaar on 3-4-häälse diktaadi, muusikalise diktaadi kirjutamine, kus peavad kõrvad kikkis olema, et seda suuta ära kirjutada. Meil on müra. See on ju harmoonia tunnetamine või mitte tunnetamine. Ja seda tajuvad kõik lapsed intuitiivselt. Ja sellega seoses üldse, mis asi on intuitsioon loovusega seoses. See on natuke juba niisugune teema, me võime kuskil ära minna. Samas ma olen nende teemadega töötanud seoses kasvatusajalooga. Ja võt selle intuitsiooni juurde ma tooks niisuguse näite ajaloost, mille üle tasub vahel mõtiskleda. Keskaja inimene, keda me peame naiivseks, kes teab palju vähem, kui meie teame. Ta uskus imedesse. Ta nägi imesid seal ka, kus imed ei olnud. Näidake meile, kes me kõik skeptilise hariduse oleme saanud, seda igistava krutsifiksi teist poolt. Me ütleme kohe, mis ime see on, eks ole. Ta oli naiivne, ta uskus ime. Ja ime toimis. Meie, kes me oleme saanud hea hariduse, hea ettevalmistuse, meil on väga palju teadmisi. Me oleme niivõrd skeptikud, et me ei näe imet enam seal ka, kus ime toimib. Nüüd tekib küsimus, kumb meist on rikkam? Mitte targem, rikkam. Ja selle müra kõrval on veel teine väga ränk meil probleem. Me oleme pealiskaudselt, sest meil ei ole aega. Me teeme kõike pealiskaudselt. Ruttu, valmis, võrdleme, sina oled kõige parem, sina oled järgmine. Ja aeg on niisugune väärtus, mida me tegelikult ei suuda lõpuni tunnetada. Ja me ei jõua olla kannatlikud. Loovusele on vaja kannatlikkust. Ideed peavad küpsema. Edasi, kas sõnavabadus on sõnavabadus? Kõik, mis sülg suhu toob, see ongi. Mul on vaba mees vabal maal. Räägin, mida tahan. Vat räägin nii, löön veel käed puusa ja toetan jalad vastu maad ja ongi. Piire on ju vaja sättida. Me oleme kõik õpetajad, me ei saa tundi enne alustada, kui meil on klass käes. See ei ole rusika näitamine. Kõik saavad minust õieti aru. Aga me peame selle klassi kätte saama. Seda kutsutakse peenikeselt tunni organiseerimiseks. Mõni organiseerib, tuleb uuse peale ja tund on organiseeritud. Ja mõni organiseerib 45 minutit ja muudku organiseerib, jääbki seda organiseerima. Enese distsipliin kasvab välja distsipliini õpetusest. Siia juurde käib tööõpetus, töökasvatus. Vat selle loovusega eile kuidagi mul tekis või jäi niisugune mõte kumama, et tore on, kui saab teha seda, mida tahad. Aga peab ju tegema seda ka, mida peab.
et kuidas õpetada rahulikult lapsele ka seda, et noh, see tuleb ära teha. Ingliskeele sõnad tuleb pähe õppida, midagi ei aita, edasi ei saa minna, me ei saa muidu rääkima hakata. Või noh, joonistus tuleb lõpuni valmis teha. Ükskõik siis mida sa joonistad või sinna juurde kohe aeg, eks ole, ja kannatlikkus ja nii edasi. Ja vaat see eilne päeva alguse jutt, mis on motivatsioon ja kui palju meil on võimalusi ja kui palju meil on, kui oluliselt me selles aegruumis endale midagi saame. Ja seal ma hakkasin ka mõtlema seoses võimalustega. Noh, meie koolides ei ole kõikidel ühesugused võimalused. Ühtepidi me vaatame ja imetleme, mis aparatuur, kõik, mis sellega teha saab. Väiksed maakoolid ei ole veel sinna nii jõudnud, raha ei ole, võimalusi ei ole, aga ideed on. Ma ei taha seda kohe lausa niisuguseks ekstra näiteks tuua, aga mul on meeles kunagi üle 10 aasta tagasi, ma olin veel ühes Waldorf kooli koolitusel, kus õpetaja tuli ette, pooledest tunnine loeng oli 9. klassis. Pikkud poisid olid, ma algul vaatasin, et no neil on sügavalt kama, mis seal toimuma hakkab. Pooldest tund, mitte 45 minutit. Õpetajal ei olnud muud kaasas, kui oli 5 eri värvi kriiti. Ta pooledest tunniga täitis 5 tahvlitäit. Ja teema oli amööb ja kingloom. Ja oleks üks piuks käinud. Selles mõttes, mis on pinge või no, heas mõttes. Tund toimis täiesti. Nüüd edasi. Me kasvatame ju oma lapsi fantaasia najal ja peame fantaasia arengut väga oluliseks. Aga nüüd mõelge, kuidas fantaasiaga koos käib vale. Mis on muinasjutt? Vale. Valetamine. Ja kui laps on nutikas, mis on võimalik? Missugused kombitsad? Fantaasia areng. See on veel üks niisugune teema, mille üle tasub mõelda või märksena. Edasi kultuur. Kui haridus, teile oli just juttu, et haridus seab piirid, meie teadmiste pagasi suureneb, ma julgen väita, et eelkõige peaks piirid sättima eetika, mida tohib. Mida ei tohi. Eetikaga on meil üldse asjad vähe kehvad. Mitoloogilises mõtlemises kunagi väga ammu oli kõik koos. Müütiline mõtlemine sisaldas tervet kultuuri, haridusküsimused, eepiline luule, seadusandlus, religioon, kunst. See oli kõik koos. Läks aeg ja kõik need muutusid eri aladeks või me kõik saame ühte moodi aru. Vaadake, kuidas keskaegne ülikool õpetas. 3 asja. Meditsiini, milles oldi väga kaua aega, väga mõrgal tasemel. Juurat, mis oli palju tugevam, eks ju, ja tipp oli teoloogia. Nüüd kõik saavad ühte moodi aru, mis on kunst, mis on kirjandus, mis on luule, mis on seadus. Ja igale poole jääb külge rippuma eetika. Eetikat eraldi nagu ei tähtsustatagi. See on nagu asja juures ja võib esimesena nagu ära unuda, kui väga, väga tarvis on. Ja vaat siit edasi teadmine ja teadmatus. Mitmekultuuriline ühiskond. Me elame palju rahvuselises seltskonnas ja üha palju rahvulisemaks ta muutub. Me teame vähe nendest teistest. Vaat siin hakkab tekkima see probleem meie ja nemad. Ja nii kaua kui nemad on nemad, ei tunne nemad ennast turvalisena. Ja ei ole seda avatust, sest kuidas mina sellest loovusest aru saan? Igal inimesel on loovus sees. Õpetaja, tõeline õpetaja, saab seda loovust avada, seda ei saa õpetada.
aga avada saab teda ainult siis, kui õpetaja kõigepealt ise on avatud. Aga kui õpetaja, kui tal on sees protest, kui ta saab aru, et nemad on ikkagi nemad, siis ei olegi, sest see avatus on tegelikult energeetilisel tasemel. Lapsed tajuvad seda suurepäraselt. Ka need lapsed, kes meie keelest aru ei saa. Kas see on, noh, see on selline trafaretne väljend juba, õpetaja õpetab armastusega. Aga tegelikult see on see avatus. Ja vaat, laps vastab sellele avatusele loomingulisusega. Laps julgeb midagi öelda, aga nii kaua kui on meie ja nemad. Ja siit edasi... meil on juures kogu aeg poliitika. Siiani oli meil põhiprobleem ja üldsegi mitte eriti kaua aega ju. Noh, kuidas me saame venelastega hakkama. Need samad talupojakultuurid, see sama kõik põhiline arusaam, soovitan soojalt õpetajal paaril korral sukelduda vene kombeõpetusse, iidsesse kombeõpetusse, mis on ju eetiline eelkõige. Domostroi, igalt poolt saada. Mis on aluseks? Mille seest on välja kasvanud maailma tunnetus? Me ei tea, ma üldistan muidugi ja vabandan, erandeid on alati, me ei tea eriti palju juudikultuurist. Ja ometigi vaadake Nobeli preemia saajaid. Missugune pere tippkultuur see tegelikult oli? Kuidas hoolitseti oma laste eest? Juuti on meie ümber väga palju ja muuseas need traditsioonid ei ole kusagile kadunud nende poolt. Ma lühikest aega töötasin Pärnu muusikakoolis. Tore oli vaadata, need on ju individuaaltunnid. Vanaisad, vanaemad istuvad ukse taga. Laps tuleb tunnist, lapsel võetakse käest kinni, ta läheb teise tundi. Ta läheb kolmandasse tundi, sügav nõuka aeg, mida te piinate lapsest, miks ta ei või? Ei, ta läheb prantuskeele tundi. Ta läheb viiuli tundi. Ta läheb, jälgitakse, mida ta teeb, kuidas ta teeb. Meil tuleb lapsevanem kooli ja ütleb, te olete koolitatud, te teate, kuidas peab olema. Mina olen tööl, mina annan talle süüa ja riided. Tehke tast miskit. Miks ei tehta? Meil on talmud saadaval. Seal on nii palju tarku ütlemisi sees. Näiteks. Kõik, mis tuleb suust ja kõik, mis läheb suhu, peab olema košer. Ehk rituaalselt puhas. Hästi pikk mõtlemise ruum seal taga. Kui palju me tunneme piiblit kultuuriloo kandjana? Kardame. No meile tehti haiget ka 50 aastat. Ma olen ise jõulupräänikuid saanud käskirjana õpetua ukse peale ja nii edasi. Aga kui me ei tunne elementaarselt noh, piiblilugu, siis me ei saa maailma rikkusest aru. Ja meie ja nemad, mis tuleb peale üha rohkem ja rohkem, islam. Me siiamaani, noh, jutt on seda viisi, et loodame, et äkki ei tule, et siin nii külm ja nii pime. Majanduslikud võimalused, mida rikkamaks me saame, piirid on avatud, ise käime ja tulevad. Vaadake meie rikkamaid põhjanaabreid, eks ole. Me peame arvestama rahulikult, mitte paanitsema. See tähendab eelkõige, me peame ennast harima. Koraan on üks äärmiselt huvitav eetika õpik, käitumise õpik ja kasvatuse õpik. Ta on eesti keeles olemas suurepäraste Haljandudami kommentaaridega. Ei tarvitse hakata Koraani õpetama, aga näiteks lastega ette võtta teema füüsiline hügieen islami usus.
see on fantastiline lõik. Nad vaatavad meie metslaste peale. 5 korda päevas pesevad enne palvust ja nii edasi ja nii edasi. On võimalik leida teemasid, mis haagiks lapsed mõtlema ja mis annaks meile võimaluse tunnetada ennast ettevalmistatuna, rahulikult. See loob tolerantsi. Nemad on niisugused. Mida huvitavad nendelt on võtta? Tule laps ja räägi, kuidas sina, missugune on sinu maailmavaade, kuidas sind on õpetatud kodus, missugused kombed on. Ja meie näitame sulle, mida meie teeme. Ja nii edasi, vaat see meie ja nemad jagamine. Mäng eile oli sellest juttu Hõitsinga Homo Ludens. Minu arust iga õpetaja riiuli raamat võiks see olla. Seal on ikka väga tihe materjal ja väga palju mõtlemise ainet. Ja jällegi, mänguga käib kaasas niisugune märksõna nagu mask. Mask. Me oleme teised. Võtame ära, me vahetame ju mitmeid maske. Meil on kogu aeg üks ja teine mask ja olete tähele pannud, iga kord ei jõua vahetada. Ja siis tuleb üks teine mask, et õps ei jõua iga kord maske vahetada. Ja see on see efekt, eks ole, riidled, mis sa tahad, mis viga on, keegi laps tuleb midagi küsima või kokkub tagasi, õpetaja on kuri, mis viga on. Me kogu aeg loobime neid maske. Ja jällegi, kas me loome mängulise selle keskkonna või ei loo? Toon niisuguse näite minu jaoks üks kõige fantastilisem kogemus. Ma olin ka lühikest aega lastehe kasvataja, mida ma iganes teinud ei ole. Mul oli 3-4-aastaste grupp. Ma olen ise 2-keelne, valdan vene keelt vabalt, aga täiesti eestikeelne grupp oli, seal ei olnud ühtegi venelast. Ja ühel hetkel, ma istun täidan nagu alati, igal pool on alati paperit palju täita, täidan päevikud, lapsed mängivad. Mängu nurk, tüdrukud, 6-7 või 6 tüdrukud seal mängisid ja mul oli söögitädi, oli venelanna. Ja äkki ma kuulen vene keelt. Vaatan üles, et kas aeg on juba seal maal, et peab lõunaks koristama hakkama, mängu kokku panema. Kus on vene keel, kus köögitädi on, kuidas ta must mööda sai, et ma ei näinud. Lapsed, 4-aastased lapsed, räägivad mängu nurgas vene keelt. Nad mängivad turgu. Poodi ja turgu. Ja petab minu ära, minu kõrva petab ära. Hakkan vaatama, kus. Ja kas te teate, ma tabasin niisuguse pilgu. Laste silmis, aha, said. Kus juures mind hakkas see huvitama, ma püüdsin mängu sukelduda. Ma veel järgmisel päeval tegin hiilivaid liigutusi juurde, mängime. Mängime, tuleme turult tagasi, läheme turule, läheme poodi. Kuidas me küsime? Vaata, mitte üks piuks enam ei tund. Ei tund, küll mina hiilisin seal nagu kass ümber palava pudru. Ei, aga mängu hoos. See oli nii, et no täiesti, et kas juba kell on seal maal või isegi mitte kahtlust ei tekinud, kõrv kuulis ära. Või tuletage meelde, kuidas Voldemar Pamso kirjutas, et kõige fantastilisem ümberkehastumine, mida ta näinud on, oli 6-aastase poisi hakkliha masina mängimine. 6-aastane pois mängis hakkliha masinat ja mängis hakkliha masinat. Kus juures Panso, eks ole, näitlejate koolitaja ja on igasuguseid trikke näinud. Nii et tegelikult mäng on ju enese väljendus ja õpetaja mängib kogu aeg. Õpetaja, häda on õpetajal ju see ka, et meil antakse teadmisi, ma ise koolitan õpetajaid, ma tean teadmised, aga millest õpetaja klassi ees koosneb? Hääleaparaadi valitsemine, retoorika ja näitleja meisterlikkus. Ja me oleme kõik autodidaktid tegelikult. Kui palju me saame ühte, teist või kolmandat?
meil on teadmised. Nii, sa oled õppinud, sa oled matemaatik, mine õpeta. Sa oled filoloog, mine ja õpeta. Üks asi on teadmised, teine asi on õpetamise protsess, eks ole. Nii, et laps avaneb ja siis ta hakkab looma. Ja võt see teadmatus ja sallimatus võtab, paneb neid kitsendavaid reegleid palju rohkem paika. See on lihtsalt kordus veel see, need šariaadi reeglid oleks väga kenad läbi rääkida. Et aru hakata saama, mis tegelikult on see religioosne alus ja kellega meil terroristidena tuleb kokku puutuda, mis vahed seal kõik on. Nii, ja nüüd see loovuse teine pool. Ma juba natuke vihjasin sellele, et kui mängu tuleb valetamine, siis kõik te teate, sellepärast ma pangi ta kaldkirja, MacGyver, ta on üldine mõiste juba. Ta on, noh, kahe juukse nõela ja ma ei tea, seal rikkis fööniga läheb õhku ja teeb helikopteri ja tuleb igast olukorrast välja. Ja tegelikult see on ju fantastiline õpetus lastele. On võimalik olukorrast välja tulla, ei tohi paanikasse sattuda, tuleb leida käepäraseid vahendeid, vaat kui palju me seda ellujäämise õpetust õpetame. Siin kõrval on ju kogu aeg ja muuseas kasvab õpitud abitus. See kogu aeg kasvab, ei tahagi teada, ei tahagi osata. Miks vesi kraanist ei tule? Kogu aeg on tulnud. Vett ei ole, no, nõud tahavad pesta, no, terve see pesulavoor on nõusid täis, mis värk on, aga vett, sooja vett ei ole ju. Me oleme eluaeg vett soojendanud, et nõusid pesta ja nii edasi, ja nii edasi. See õpitud abitus. Vaat selles mõttes vanaema, kes on küüditamise läbi teinud ja esimese ilmasõja juba läbi teinud ja tema ütles alati, ta elas väga pika elu ja ütles alati niimoodi, et kõigepealt üks asi oli ehkumine taris, seda teavad kõik, see alaloju alles jätmise olukord, aga just ta ütles niimoodi, et aga sellest saab ju midagi teha, sellest saab midagi teha. Minu jaoks nõukogude ajast oli kõige suurem üllatus, mul vajus lihtsalt suu lahti, et niisugust asja on võimalik teha. Laste puuvilastest sukkapükstest tegid naised omale pitsukki. Kas mäletab keegi seda? See oli fantastiline, kus just need olid ilusad. Puuvilased sukkapüksid lasti, see geniaalne leiutis, et selle peale tulla. Üle silma lasti lahti, ülejäänud silmad võeti varda peale ja tõmmati silmad üles. Kaks korda pikemad sukkad said õhulised, pitsilised. Noh, eks ole, mitte millestki tuli midagi teha ja tehti. Tehti! Ja nüüd veel üks näide, mille ise üle elasin ja kah ikka karb kukkus lahti. Skaudid. See on ju pehme ellujäämise õpetus. Nad peavad ju ise, eks ole, nagu ennast vihmakäst kaitsma ja ehitama, üle purde saama, putru keetma, teed keetma. Skaudilaagrim, ma olen skautidest kirjutanud ja siis kutsuti ühte skaudilaagrisse, rahvusvaheline traksis 13-aastased vormis, poisid läksid metsa, 13 kilometrit tuli minna kuskile laagriplatsile, läks natuke aega mööda ja siis sõitis platsile väliköök koka ja makaronidega. No, ma küsisin, et mis see tähendab. No, mind lahutati sellega, et see on ülemustele. Aga vaat see tendents on niisugune. Just, miks minu? Ma olengi juba lõpus. Õpitud abituse kõrval, kui keegi, vaat selle küsimuse ma jätaks õhku rippuma. Kuidas keegi sellesse suhtub? Kes on teisiti mõtleja? Ja kas me kägistame teda või laseme me teda õitseda, kus maale, kui meil on kuklas valed, häkkerid ühelt poolt, kes on geniaalsed leiutajad ja teiselt poolt
loovus, mis aitab elada. Tänan tähelepanu eest. Üks hetk veel. Tänan. Kui keegi on huvitatud, siis kasvatus eri kultuurides mõned raamatud on mul veel olemas, kui keegi on huvitatud. See on lihtsalt üldteadmiste suurendamiseks, laiendamiseks. Tänan. Aitäh!